Iya ko to cemme, jangan mandi selalu dimulai dengan kepala. Kenapa sekarang banyak orang kena stroke di WC? Karena mandinya salah. Selalu dimulai dengan kepala. Iya, peredaran darah itu mengalir dari bawah ke atas. Tabe Budi, menre yase. Sementara yoko ibolo iyewe, lari yoro nangi hawana lo yawa, maka dia beku tabrak, pada akhirnya pecah pembuluh darah, makanya banyak orang kena stroke di WC. Makanya sunnah Rasulullah, bagaimana mandi yang benar? Mandi yang benar sesuai dengan sunnah, tassisero ajeta, sisero bitita, sisero poppatta, sisero wettatta, sisero tujunna arota. Pura matero, hentikan sejenak, hanya 5 detik saja. Ipatennangi sinampa sekitar 5 detik. Yasengnge 5 detik, tania 5 menit. 5 detik. Tak, satu, tak, dua, tiga, empat, lima. Iboloni ulu. Apa boleh ase? Apa itu ko purani nangnge pattennang makkoro lettu ko arotae, ipattennangi, irasaka turu pada ko engka madderumpu messu. Nah, inilah caranya Rasulullah mandi. Jadi ingat ki itu, ya, yakko to cemme diusahakan mulai dari bawah baru menyiram kepala. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta maneng, engkai tu rilolongeng syafaatna ale malebbina Nabitta seri monrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Peristiwa Isra wal Mi'raj itu diterangkan, dijelaskan di dalam Al-Quran. Ri sesena to mateppe'e, de'na nawedding mega fakkutana. Nasaba iyako ayat icurita, ri sesena to mateppe'e langsung meyakini bahwa itu pasti kejadiannya, walaupun kira-kira de'pa nulle patamaiwi ri akkalenna. Nekia Puang Allah Ta'ala makkeda, maka itu harus diyakini bahwa itu pasti pernah terjadi. Peristiwa Isra wal Mi'raj ini bermakna Isra wal Mi'raj adalah Isra itu, ya, perjalanan secara horizontal. Sementara Mi'raj itu adalah perjalanan secara vertikal. Ada yang menerjemahkan, maka Isra itu adalah hubungan sesama manusia. Yang kedua adalah hubungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peristiwa Isra wal Mi'raj itu berawal di Masjidil Haram. Kira-kira malewa teringkalinga makkeda ero Nabitta sebelum Isra wal Mi'raj diadakan pembedahan dada. Ipaccingi atinna iyaro. Magi nipaccingi atinna? Nasaba melo ipasiolo Puang kaminang mapaccinge. Iyanatu yampengngi mancaji sareai idi atanna Puangnge, de nawedding to mangolo ri Puangnge narekko de to mapaccing. Nasaba itu sempajatta idi to mateppe'e termasuk mirajetta lao ri Puang Allah Ta'ala. Ya, makanya Nabitta, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Iyatu sempajangnge miraja'na to mateppe'e. Makanya namo puraki cemme, iya ko meloki massempajang musti majenneki yolo. Mo puraki mallulur, sabung kanja tapake, ina de tapura majenne, de nacocok. Karena berwudu itu adalah salah satu cara mengangkat hadas kecil. Bahkan engka wettu, namo puraki majenne, napuraki cemme, engka nengka wettu natania cemme junnu, de nacocokki mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Ya, terutama di berkeluarga, ko to pura mammusu, mammusu tengah benni. Biasa engka makkutana, "Keda aga biasa mammusu?" Ya, mammusu. Magi wasengngi mammusu, Pak? Ya, napura te engka mate tacciddi jadi. Mammusuki. Dan ini penting. Nah, makanya sining tomatoa malebbi engka hadere. Iyaro yakko melo mangolo tauwe ri Puang Allah Ta'ala, Puang mapaccingnge, marejjing tauwe mangolo narekko macarepa iyati. Makanya di sini ada kata-kata harus suci dan bersih. Ya, pakeatta mapaccippa. Termasuk mapaccing aganna, mapaccing secara lahiriah. Yang kedua, mapaccing dari segi agama. Kega diaseng ero? Dari mana ini hasilnya? Iyako iye serubengnge ipake massempajang na serubeng ikocci. Makanya dihati-hati ki idi ko engka bali bolata pole Mekka mabbage-bage to. Apa itoro wita lasai di pa umrah sibawa pa haji. Iyaro bali bola tuli mattajeng, na de nengkani janci. Ini semua ke dalam umrah bali bola, he, ngeratu, he. Siapa yang nengkani janci ko? Mallari ada iyaro. Jadi iyaro kasi melo te umrah, kalau mana min raddi aga, Pak, lo lihat dasar. Lo lihat bobol, lo bagi-bagi. Hati-hati ki, nasaba magai. Mudah-mudahan de to gaga kue. Biasa ro ko mappitte tauwe ko Mekka, ko Madinah, napitte ni ro bobongnge ro. Terutama yakko subuh itu, itu bolong-polongnge. Mattangangi napitte, napitte, nakkatenni, tappa engka polisi, brrr, makkalere maneng maddi. Ko to maka majakkalanna nase, lo ka semaja tapi de gaga. Dalle ku nasengi, de nawajai. Dalle musa tapi dalle harata. Iya, naseng ni tiap bagi-bagi matu ko bali bola, padahal de nawajai. Makanya hati-hati, saya teringat sekali waktu si pesantren, engka guruku yaseng Doktorandus Arifin Ali, makkeda, iya tu nak ko to melo massempajang, ipitte-pitte ro jaji lo ipake mangolo. Tapi koro yaseng, makkeda gurutta tu yaseng Doktorandus Arifin Ali, iya ko loki massempajang, itangnga kalau, oh, iya, wajajukku iya we, amureku malengnga. Magi ro narengnga bajaju, oh, pakennai nomoro'na, aja na jolo mupakai. Iye, kenna nomoro napake nalia bajaju, napa narekki, aja na jolo tapake ro. Oh, saroku iya pole massangki. Ah, insya Allah tapake ni. Itu. Dan itu ada pengaruhnya. Kepengaruhnya. Ayeuna napatikaga sebenarnya agamata secara tidak langsung melo makkedaga, paccingiwi poleatta. Paccingiwi penghasilatta. Paccingiwi dalle'ta. Ah, apalagi makkukue tantangan besar, sipangessi-ngessi tauwe, sipangenre-enre tauwe. Pada akhirnya orang bersaing mencari harta. Pada akhirnya apa yang terjadi? Maega toni de naperhatikan ya turutna agamana Puang Allah Ta'ala, yang penting makkewassele, nauzubillah. Iya. Engka ji aga tomatoa nisseng anana makkeda manu masalah ji najama anakku iya. De namparangi. Makkeda mi aga tona megore, Pak, makko manemmu tauwe. Masessa ko tu. Iyana tu makkeda makko manemmu tauwe. Iya ko pangamaneng ite accu tu, no pale panga. Tidak boleh. Inilah pentingnya hikmah. Tollo mammiraja, tollo mammaulu, tollo mattakziah dan sebagainya. Ada ilmu yang kita dapat. Makanya makkukke kadangnge, Pak, perkembangan dunia, iyana mettona de naturiasa teppe'e labeki maliki. Popoda memenni. Irita ko televisi silalona manenna, manenna, pajai. Magi napaja manenna, nase pura itaroi di sumpanna. Aja mette. Siapa aja manenna gora-gora, de namitta paja, yarengi jabatan. Katu makkoro. Pengaruhna lino bopi sini. Bali bolata terkadang engka lo bolae, seumpamanya, mereraki. Magi ji tu monro tenna-tenna, polo mani te melli oto bali bolata tu. Idi mani baddi oto ta. Kade aga yaseng si, ya itu di monro kampung ko, ko tu di monro ko makko tu. Lo ko pengajian, pengajian di kamu mampu. Pajani lo pengajian, tolo kuruhi. Ah, kuro se pokokna ko lo ko kuro cinampa. Melli no oto to pemeng. Iya, ko de na makanja teppoi na sewe, mape napaki mupodang. Te, Iya ko dena makanja teppa nasa magi nappa ki mupoda ulu mitta mupoda ngaka si mita tona melli oto. Tapi ko makanja teppa na tauwe malampe pakkutana aga koro. Ini penting. Nah, kembali kepada persoalan sini, teman-teman, lebih kengka. Jadi mapaccing ero pakeangnge, makkotoro watakkalewe, engka nengka wettu harus berwudu, bahkan engka nengka wettu bukan hanya berwudu, tapi harus mandi junub. Mega tau ita ye kasi de napaha dio junub e, awe. Maderri ki apponi, aserani appona, de bisa dicemmi junub e. Apa balala lo terangkangi makkoro? Iya, padahal itu penting. Iya, mega tu nassabari nacemme junub tau e. Engka tu maderri botting baru masiri, apa turingki matuanna tudang ko ilona kamarae. Dia pak guru ki kuburan kana tau botting baru aja tuli tatudang yolona kamarae kasi, Pak. Masiri tu messu. Wih, itu na tangnga ulunna manittunna, sepuro cemme. Lo tu nangka masiri messu, cem messu. Sangking-king naseng ambo yolo. Lo kamarae. Malang ke madrasah masiri ka je cemme sas ka magi nasa. Iro ku cemme ka moni-moni roe seppa-seppa. Anakku tareka rugoni. Kadang ka galing anakku curu bano babu kolang. Mega to kasi ana de nissengi ni ana. Iya, apa itu cemmewe katellu? Engka cemme biasa. Ele karaweng ijama ye. Iye, iye, loki cemme ele, de ta cemme ele, idi mato makabbo. Kero, engka to sunna cemme. Idi buranewe loki lo malleppo, idi makkunrai aga, cemme, cemme kiro. Pada ko to cemme junnu rekeng, maka itu juga dapat pahala. Mandinya sunnah namanya. Idi buranewe ko loki lo majjuma, makkotoro loki appala cemmeta. Engka to cemme biasa mandi junub. Kegena kenna iye. Bu makkunrai, magampang mo tu makkunrai. Ina pura merdeka Indonesia, cemme ki yolo. Itu? Buranewe, makkotoro. Pura mannipi sipanrasa-rasa. Apa teme, mana kata ulo teme, de mu teme ya tu. Balle gak ni, harus mandi junub baru melaksanakan ibadah. Ini to mallobinengengnge, assala puraki mammusu, maccas. Engka ibu anggota majelis taklim makkutana di Masjid Raya Amparita. Kada iyaro iya Ustaz ko ramalangngi tuli bolokengnga. Manengka bu, tuli bolokekki Bu Haji naseng. Karo naseng ko ramalangngi, to manre naseng tette 1, biasa to tette 2. Pura naseng manre cemme na. Ka magi na masigala da cemme, bolokeng memang ko paturi mela ko cemme. Naseng loki lo massempajang, naseng loki manre subuh. Ternyata pemahamanna, nasengngi de nassanre subunna, yako pura mammusu, la de na pura cemme junnu. Ini perlu diluruskan ini. Jadi, yako tette 1 lo tamanre subuh, apa iya to mato-mato wita kasi ro. Nah, biasa toni aro, indo tette 1 mateddu ni. Dia baji banyak ni nasa ni, makanya ko meleki manre. Jadi, ko tette 1 lo nanre subuh, cemme sengana seddi, ko pura mammusu. Itu. Makkedi, dega nu wedding usakkede, purapi manre, wedding. Tette 1 tanre, to? Ko purani umpamanya manre, puraki rekeng massibawa siba keluargata, tette 1, loki manre, de na marigaga, namo de pata pura cemme junnu. Cuma yako puraki massibawa, diusahakan berwudu dulu, baru setelah itu baru bisa makan dan minum. Macenneki jolo, passelle cemme itu jolo. Itu. Ah, sikanjani sini teman-teman lebih kengketere. Nah, melopi matu lo massempajang subuh. Ah. Mattedduni memang, Pak, biasa ko meleki tu manre, mele toki mesa matinroki jolo. Ko makkoro mattedduni, idi bapak e matteddu, tona, tolo masigi. Puraki tu mammusu nangi, cemme ko yolo. Idi makkunrai e, teddui bapak e. Yako iteddui bapak e, bampu-bampumi, bampu mako, itu nambai. Deni akkatenni makko, he, oto ko. Bahaya tu ko makkatenni makko. He, oto ko, maderri tu lengi moto. Makkeddu, he. Aja ni akkatenni, he, oto ni. Lo massempajang subuh. Tania makkeda cawa-cawa ibu bilang hadir, tapi banyak yang kadang tidak menjelaskan sampai mega kasi siselletta, kiappuni, deni saya sengnge cemme junnu. Nappa ero yasengnge cemme junnu, nasaba wajib hukumnya, makanya punya niat. Dena tu cemme bawang, pada ko cemme biasa ki. Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari. Iya ko majjenne, nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asgari. Wakkatta majjenne, patarakka haddese beccuku. Nah, karena Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko cemmeki, wakkatta dio junnu'e, patarakka haddese loppoku, hadas besar. Pi, ada itu hadasil akbari, hadas besar. Nah, nappa ki cemme? Nah, seddi pembelajaran besar. Iya ko to cemme, jangan mandi selalu dimulai dengan kepala. Kenapa sekarang banyak orang kena stroke di WC? Karena mandinya salah. Selalu dimulai dengan kepala. Iya, peredaran darah itu mengalir dari bawah ke atas. Tabe Budi, menre yase. Sementara yoko ibolo yewe, lari yoro nangi hawana lo yawa, maka dia beku tabrak, pada akhirnya pecah pembuluh darah, makanya banyak orang kena stroke di WC. Makanya sunnah Rasulullah, bagaimana mandi yang benar? Mandi yang benar sesuai dengan sunnah, tassisero ajeta, sisero bitita, sisero poppatta, sisero wettatta, sisero tujunna arota. Pura matero, hentikan sejenak, hanya 5 detik saja. Ipatennangi cinampa sekitar 5 detik. Yasengnge 5 detik, tania 5 menit. 5 detik. Tak, satu, tak, dua, tiga, empat, lima. Iboloni ulu. Apa boleh ase? Apa itu ko purani nangnge pattennang makkoro lettu ko arotae, ipattennangi, irasakan turu pada kong kemadderumpu messu. Nah, inilah caranya Rasulullah mandi. Jadi ingat itu, ya, ya ko to cemme diusahakan mulai dari bawah baru menyiram kepala. Nah, engka tole napala ero dia niatna. Kede nawaitul wudu, nawaitul ghusla. Malampe ladde ustaz. Aja na muale ko de mulle malampe, de mulle mapalai. Ina monco e mala. Wakkatta de junnu na karena Puang Allah Ta'ala. Ina ro. Cemmeni. Engka mo monco lero. Dia junnu, cemme no. Kuro bawang, tapi aja na tagora. Ko cemme junnu, nengkalingi matoa si, cemme si. Kan? Apa mettu mi bawang alita kele cemme junnu itu cemme na, insya Allah. Itu sudah dianggap niat. Ya, karena niat itu kerjanya hati. Ya. Nah, ini penting. Ya, jadi terutama anak kalloloe, anak darae, to pura mallobinengeng, amo to matoa. Dena makkeda pura mitu mammusu. Ya, siapa tahu pura nangi rumah nonton film-film salah. Iya. Nah, tappa engka ro massu, mesti mancam gitu. Tapi saya minta maaf ini. Iya. Seterusnya sininna tomatoa malebbiking kiatere. Pada akhirnya setelah dibersihkan ini siap menuju Isra wal Mi'raj untuk menerima apa? Salat lima waktu. Tabe, saya langsung saja ini. Ya, iyaro sempajang lima waktu sebenarnya de'na marejjing. Magi pole nengka to samanna marejjing napagau. Sebenarnya tania sempajangnge marejjing ko pakkita mata. Apa mega jama-jamang marejjing pole sempajangnge natunru-tunrui. Itu. Lo galungnge, lo pasae. Mappammula punna subuh, lettu wenni ko pasae. De'ga namarejjing ero. Marakka bara, de'ga namarejjing ero. Dibandingkan sempajangnge, ta 5 menne, 10 menne. Makanya saya berani mengatakan begini. Orang yang tidak salat lima waktu termasuk ingkar janji dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi saya minta maaf. Tassakkareng itu jancitta ri Puangnge. Biasa nala curita, nabicara tomatoae makkeda, de tumbo massumi tatajang, bennengnge de mupura sikadoa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro bicara tomatoa, tapi ternyata itu adalah ayat Allah. Batena tomatoa ro pakkalu ero bicara. Makkeda, de muassu mita taja bennengnge, de mubura sikadoa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga ipau koro? "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala, syahidna." Iya. Iyanaro jancita sibawa Puang Allah Ta'ala. Jadi itu tuli namanya massempajang, hati-hati, Bapak yang hadir. Anda ingkar janji dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Yang kedua, yaitu tuli namanya massempajang, termasuk tau de nasukkuru pole pabberena Puang Allah Ta'ala. Kengerangi. Tapi tabe, mudah-mudahan di mana ke hadiri, insya Allah kani massempajang. Iya, terutama anak-anak ta dari pondok pesantren ini, idi ibu-ibu e, bapak-bapak e, iya kungkana ta mappesantreng, naluru massempajang lima wettu, alena napaparengngerangi, sukkuru ladde nitu. Iye. Mode pa namacca mammatematika, macca mabbasa Inggris, assaleng dena naisuro sempajanna nassempajang, mala alena parengngerangiki, sukkuru ladde nitu di tomatoa. Makurang itu nenna'ta. Saya yakin, Pak. Makanya saya dulu di pesantren, waktu saya kepala sekolah, 19 taunna mancaji kepala sekolah. Nappa soro ka. Waktuku kepala sekolah, upodangi guru ko elei, siapa yang pimpin apel? Jadi saya, Ustaz. Tabe, paressangekka sempajanna yolo nanae, munri pi laingnge. Sempajanna jolo turusu. Munri pi ro pelajaranna. Mappammulai wenni, loro, assara, mangaribi, issa, subuh. Paressero, itani tacciddi-ciddi nanae. Makkeda pekkoni saskong kalina sempajang, taroangnga. Pada makkoro, tare tappang kata 20 aga nana. Terutama wita mega de nassempajang subuh. Ai, iya metto bu sempajangnge marejji metto subuh. Upodakki, tapi engka mato tau marejji, marejji lo mato itu. Engka lalo masigi anu kampung pole maccarama, mette iro jamaah ko tudang riolo. Makkeda, "Yapo ko ustaz e namo imangnge coto ko subui." Onro rajinna subui. Iya. Iya. Onro bateta melo moto ko subui, saya tabe, saya punya HP itu jam 4 harus bunyi. Mala engka tau lo suro kasi, pabbere jama ero. Ya. Podangi makkeda, "Iya ko moto ki subuh, tabelme, tabelka." Usuro belka kasi. Iyaro jama-jamanna ro, mabbel ko subui. Iko purai makkamattangangi mabbel tappa talingana, lo jawabnya koro, oh, benreka di makkue, napa makkue? Bettuanna oke, moto na, terima kasih. Iyaro jama-jamanna ro, na subuh makkoro, Pak. Makkeda, magi tasuro belki. Jama-jamakku iya kasi, Pak, makkue mi. Kira-kira matu itu setengahna pi siddi lettu masih. Saya perjalanan dari Kabupaten Soppeng keliling sampai di sini. Saya punya acara tadi di Soppeng. Laleng pere. Iya, biasa tette dua pi kasi lettu bola. Namanennengi jiko yelle itu, Pak, bere jamaah tassiassiddi bawa yelle. Terlambat mi bawa, liwa nennengi di sesena, Pak, bere jamaah. Nah, iya subuh e, wah, luar biasa. Iya, jadi, de upagguruki, ero HP ta, aja na tu lino-lino bang nurusu. Siaga tellu menre, siaga abah. Di mana ko sayang? Wih. Katu iyaro. Bene namo na telepongi, bene namo. Di mana ko sayang? Aja na wettu na bawa malolo baru engka sayanna. Wah. Wah, wettunna botting paru lampena sayanna. Wah, sekalinna matoa na de naga sayang, iko je mettu kapang. Saya minta maaf ini. Seterusnya, sininna tomatoa malebbi ki hadire. Nah, jadi termasuk iya tu tau nasakkara pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, tau de na melo masui massempajang. Iya ko mabbicara sempajangi tauwe. Iya ko ta 10 menit seddi sempajang kali 5, 50 menit, taruhlah, kasih cukup 60 menit 1 jam. Iya ko sijang sempajatta sesso siwenni, nilainya siaga mi monro? 23 janna. Jere, agi gorengi 23 jangnge, ipakeni sappa dalle. Ipakeni istirahat, ipakeni santai-santai. 23 janna. Sijammi nolliki Puang Allah Ta'ala massempajang. Tapi engka metto tau, Pak, we, de metto nulle massempajang. Cau benena manenna. Engka to cau lakkainna manenna. Upammu itu makna massempajang. Upammu itu ambo'na massempajang, we, matoani tu, he. Macawe'ni tu jokka, mabbau tanani tu. Magi tacau massempajang. Maderri turung ke pangajari masalah sempajang, macai. Masa, alimu mala sara. Deto tu nasaisseng matu makkeda maga tiko. Iya, engka lalo biasa pangajari sempajang, aga napau nasa, niga mitai. Tero? Niga naseng mitai koro sali monri, na depa ga to mate lisu maccurita. Makkeda kaya, iya ko ero to matewe tatajeng lisu maccuritakki nappaki massempajang, de natassempajang tasojo. Kade mana kada ko degaga laleng lisu maccurita. Pura ke garuntu to mate lisu maccurita, degaga. Ko iyaro tatajeng lisu lo maccuritangngi, ai, de nagaga tassempajang. Iya. Sekalinna pura napau makkoro, makkeda toje tu ni passaki, ko loki massempajang idi mato lolongeng wassele'na, de tassempajang idi mato. Weh, de nametta kasi nakenna stroke. Iya. Sekalinna nakenna stroke, loka mitai, loni yakka menre kadere, tappa engka to ka tama koro bolae. Yakka menre, lo to na makkai, tappa cenga mita ka naseng, weh. Iya naseng nakko madising matu, lona massempajang. Napodang aro kasi. Iya, sabanna melo bali curitae, gampang ladde poda kade. Aja na massempajang, Pak, ditopo jika tolli su maccurita. Ai de, tattambali lasanna kasi. Aga mi podangi wettu kae, pekkoni carata massempajang ko makkoni, teni gare. Nasayinaro nasenna, ko naseng matu madising alona massempajang, apa yang terjadi? De nanengka nasuju namate. Iya, makanya de napaja patu-patuka tu, makanya aja lalo je mutalliwa-liwa mabbicara. Aja takaleccu-leccu nasa gurutta. Iya pale ko de mulle mappedeceng aja tonu makkasolang. Itu. Apa itu ku mucallai passempajangnge, de natonu massempajang. Musolangi to, de empa mucallai passempajangnge. Iya ko de mulle mappedeceng aja tonu makkasolang. Iya ko de mulle mattarawe aja tonu mappabbettu. Ko de mulle mappedeceng aja tonu makkasolang. Ko de tonu mattarawe, we, maka nyamang onro manno jagai sandala'na pattarawe, kana tu mulolongang. Itu, niga lo mala sandala, tena sandala'na. Tajagaiwi tu passempajang itu sudah luar biasa. Iko de tulle massempajangngi, aja lalo kasi tacellai passempajangngi. Pak magai Puang Allah Ta'ala tu balitta ko telle-kelle passempajangngi. Saya minta maaf. Iya. Male tomatoa makkapahangi makanjae. Saya ketemu di pondok, lao jokka-jokka ko pesantren biasa. Naseng iya anakku, Ustaz, sukkuru kakasi. Assalem maloni massempajang, sukkuru nak monri pero lengnge. Te. Ayo purani makkeda ka, tabe, Bu, itu yang pengen aku, kuri nassempajang ubabba tu. I ubabba metto inna biasa tu koro kepala sekolah ro. I 10 kasi ditonna kepala sekolah, nassissengi nanae, makkeda mi tu nanae engke pak polisi. Naseng polisi. Apa mabbabba ka iya. Ubabba metto nanae. Tapi ku ubabba e utanai. Pekko tu nak. Kede melanggar ka Ustaz. Jadi sebab bana, iko tu moto tu millau. Jadi babbani, "Bismillahirrahmanirrahim. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin." Apa sepak ni? Kedua mapeddi Ustaz. Apa di memang nak? Insyaallah. Nah, saya Ustaz. Senna pura manengi babba. Istirahat itawe, engka lo malaporo. Naseng lo tokka ibabba, Ustaz. Magi naseng, de pole massempajang subuh na. Kamaneng ki babba naseng barakka na. Pakanjaki di pada istau. Mila gare barakka. Babba toi. Jadi engka nero pura babba mancaji polisi, kada mancaji tentara, kada mancaji ustaz, engka na pokokna mega ni pura babba kasi. Iya. Jadi idi tomatoa kengke hadir. Biasa moga tababba-babba anata. Iya. Nasuromi mantara lo masigi, naseng lisuno, jagai bola ya. Ke televisi aga jagai. Mario ladde ni ma HP. Apalagi makkukkuewe mega wita tomatoa pattennang enakna ke HP. Ya, amma ko HP male. Amma ko si. Jagai bola ke HP male. Amma ko si. Sekarang ini, Pak. Iya. Ko de nengka taceceri wijatta hanya gara-gara apa? Untuk persoalan sempajang. Manrasaki matu seri mudi Puang Taala. Yakko mateppe mukki, kenapa? Tanggung jawab. Iya. Malah makkeda Hasan Basri, iyatu matu yakko seri munrinna Puang Allah Taala. Pappada iyaro apie ko mannasu tauwe, ko to mannasu, ponriawa iyaro maloppoe. Ajunna to. Jadi ini tu tomatoa yolo tu. Nappa maccu maneng ero keluargata. Yakko mateppeki, Bu, Pak, makkeda engka seri munrinna Puang Allah Taala, iya jolo tala sara matu ko lisuki lo bolata. Iya. Sampai saya baca di Hidayatullah itu, majalah Hidayatullah, engka seddi tomatoa, kalau saya katanya sudah pisah dengan anakku, ada yang kuliah di sini, ada yang sekolah di sini, itu saya telepon terutama di subuh hari. Yakko mattelpon nga naseng, degaga wakkutana jolo banna sempajang. Pembelajaran besar ini. Toh, anakta makkuliah ko Makassar, Pare-Pare. Yakko tatelpon anakta, iyaro jolo takkutanang, namo de nakkuliah, kita sudah pisah. Itu, mereka sudah ada rumahnya. Yakko tatalipong-talipongi, wettu aga tatalipong. Yakko subuh tatalipongi, takkutanangi jolo. Nah, purani ga massempajang subuh? Iyaro jolo yakkutanang. Aja natappa makkeda, "Magani wale'mu, Nak?" Purano ko melli oto. Jadi iyaro na itu di waramparang ya pikiriki. Coba tanya-tanya dulu salahnya. Purani ga massempajang subuh, Nak? Weh, Mak, de pura massempajang subuh, terlambat ka moto. Sebentar saya telepon. Sholat dulu, sholat subuh dulu. Kena bekko ni kena balleki. De tongeng tu gaga parelluna wijiko ketelluni tatalipongi tu de melo balleki. Itu pembelajaran saya dapat di majalah Hidayatullah, saya baca berapa edisi tahun berapa yang lalu. Iya. Ko de nengka tatalipong-talipongi, tattakkutanangi sempajanna, pekkoni melo massempajang wijatta. Ini terkait dengan sholat sini tu. Aja na tu mega curita, iya ro battala sara matu ko lisuki lo bolata. Paressa-paressa sempajanna jolo, niga? Iya ko massempajangi idi boe, maga sempajanna lakkaitta. Idi lakkai, ko massempajangi idi, maga sempajanna beneta. Iya ko de nengka tanennaki beneta, apalagi wita makkukkewe, meganni makkunrai 01, na iya lakkai. Iya, terus terang apa lagi? Iya, makkeda kaga na paling unruti, dia sekosong-kosong, maiya aku mulai. Aya, sekosong-kosong, seddi je gaga, ya, ko mette ni ibu, paja nak mette iya. Pekko dia selalu paringerangi sempajanna, Ustaz. Lo ka mette, yolo biarena manenna. Katu makkuro. Jadi, ko engka tu paringerangiki masalah sempajang, aja to macai. Ada cengetta iya tu, iya ko mateppeki makkeda engka seri munrinna Puang Allah Taala. Tapi sekali lagi saya katakan, iya ko mateppe mukki makkeda engka seri munrinna Puang Allah Taala, atikaki sempajatta. Monri pituru sulengi, iya jolo tala sara. Apa mega wita to makkukkae nabakari monengi, nabakari hajinna, de napaja-paja mattalipong, upakku je menre iya. Ero, engka lalo pura mattelepon, "Ustaz, de ga nawedding na isoro-soro ngasakku bara masiga-siga ka menre, aku dika soronganna." Lo isoro-soro kare asenna bara masiga menre. Aku persoalan haji, de napaja nakkutana, upakku menre. Tapi mega kasi wita maderri mopa pole di Mekka, de pa nassempajang lima wettu. Coba. Iya. Bahkan paling banyak juga saya dapati, tania anak muda, tania anak-anak, tomatoa, rajin mappuasa de nassempajang. Saya minta maaf, ini. Wedding jaji kalakenna ko. Mappuasa, tapi de nassempajang. Iya, koe pengajaran seng, engka ro ya, mapa ro ya, anu, de tu nassempajang, de tu nappuasa. Ih, bawa tammi. Tuli mujallo salah. Ih, maji de massempajang. Magalaki mappuasa. Nasai, de metu missengi rahasiana. Ih, ayasa. Ih, itu nasa puasa, enak ko meko pahangi. Taro ka sipa galilu ku puasamu. Magi nasa, ih, naganna siula pajang, tau pengeng pasi. Iyaro sempajangnge nasa nappa cauka pa siapa aja. Kibu wettu nasa tu paja, subuh-subuh. Wenni-wenni, assu-assu. Maga pina pajero? Laku gampang mo ko meki paja assuri sellengnge. Nasa, mana kalau ya assuri na selleng indo tamu pa selleng? Pakko bani pole, atinro terruni. Dia nakenna kitu. Atau pakko bani, ancaji tau jangan ni. De nakenna itu hukum to jangangnge. Mala macei Puang Allah Ta'ala, iya ko engka tau jangang, melo yolli massempajang. La taqrabus shalah wa antum sukara. Aja maddeppe ri sempajangnge, gangka iro makanyakna paling ngeramu. Ko siliweng-liweng itu Puang Allah Ta'ala, maccang itu tau jangang massempajang. Ternyata magi naccengi, tennaccang apa Puang Allah Ta'ala. Magganggu justru ko engka tama masigi, Pak. Iye, purani kejadian ko Massepe. Makkeda imangnge waladdoalling, aga naseng ero jangangnge? Anging. Apa yang terjadi? Macawa maneng ero jamaah, sideppena apa? Makkedami anging. Puri massempajang tauwe, macipu imang. Mana kerja massempajang macawa? Ceritana kena engka nang itu, jangang makkeda anging. Makkeda Puang, itu yang pengen ya, cet tu jangang kasi tama sempajang. Makkero. Nah, selanjutnya, iya ko engka melo massempajang, na de nissengngi baca-bacana kasi. Pak mega tonga-tonga tu makkeda mika ji massempajang na de ji gaga wisseng. Podangngi apa mareppi, Pak, matoani, dena na yulle suro makkapala. Tasuro banni mannia pake bicara ogi wakkatta massempajang issa. Allahu Akbar. Assalamettu niro makkeda massempajang issa. Insya Allah wedding itu maka. Ya ko engka pake lapas makkeda usalli fardal isya'i arba'a raka'ati makmum wedding mato. Usalli fardal subhi raka'ataini makmum malaika wedding mato. Mettu bami makkeda sempajang subuh Allahu Akbar cocok mato. Itu. Kedai aga sina ko puri baca ero, engka lalo biasa tu mato makkutana ko iya. Makkeda iya tu iya na degaga parissengekku na. De nengka wassikola, mateppe ma ulo masigi e. Mateppe ma massempajang ka magi naseng iya na pura tulukko ma ala e monro. Manengka makkeda iya naseng pura tettengi gurutta Kahar Muzakkar. Tese Kahar pejuang. Iya naseng ajudanna. Jadi tulukko ma ala e monro jagai ro gurutta dampingi ro naseng ro gurutta Kahar Muzakkar. Pappasenna gurutta Kahar, aja musalai sempajangnge, aja muale ko tania nummu. Jadi iya naseng na mateppe ma ulo masigi iya ko bacaku naseng degaga. Mala naseng iya sempajakku na iya ciddi mi iya ku na iya mana sempajang. Kaga na tabaca? Makkeda mi tu akkeda. Idi mani Puang, idi mani Puang. Allah. Napodanga makkoro kasi. Iya, sitinro kalau masigi na curitangaro. Cauni dena ji kasi nalo tu masigi. Aga podangi ro to mate wettu makkeda ka, patterru ni tu, Wak. Cocok ni tu, cocok ni. Iya, apa ko makkeda ni idi mani Puang, idi Puang kan itu sudah niatnya sebenarnya itu. Iya, tapatterru ni, Pak, ko makkeda ka, dena cocok itu. Aga na pale ubaca. Kuluni pura makkeda usalli wa i pajamana massempajang. Ini kan lalenna. Itu. Jadi makkeda siro wettu, dena tu gaga na wapala munrinna Fatihah bawang. De wisseng bacana roko, bacana sujud ka tapatterruni. Itu sempajang asal roko muki mudi ka tabaca. Apa sunna mi tu baca-bacana roko, makkotoro sujud, yang penting sujud muki mudi ka tabaca. Itu makanja mi ko engka baca ko issengngi. Aja to situ ri tala rappinna kede, mau kede baca. Jadi lettu mbak macipo, ya Allah, sami Allah. Aga jitu. Nah, saya ingatkan, lebih bagus lagi kalau sholatnya itu disertai dengan sholat berjamaah di masjid. Tabe. Ada pernah mungkin ibu-ibu pernah dengar bahwa perempuan itu lebih afdal di rumah daripada masjid. Pernah dengar, Bu? Oke. Sampai engka panitia masigi malaporo makkeda, "Ustaz, masaraka mite bere jamaah, ta mega biasa makkunrai, bakka megangi makkunrai, norani makkukewe, tacciddi mi ta dua nasa bere jamaah makkunrai." Keda ka magi memang nasa engka pudangi makkeda lebih afdal makkunrai okko bolae na okko masigi e. Engka lalo na je, dena nakkeda lebih afdal makkeda lalo ni, dena wedding makkunrai turu masigi e. Coba bayangkan. Jadi saya mau menjawab ini, Bapak Ibu Haji, saya kemarin tadi malam saya di Pinrang, di daerah Paria, ya, Pinrang, memberikan takziah. Saya sampaikan jamaah, makkeda iya makkunrai, memang cocok makkeda lebih afdal okko bolana, na iya ko masigi di sesena makkunrai monro mettomi bolae. Cocok. Masa yaccangi lo masigi, rajin lo bottingnge. Pikkiriki gare cedde. Nena yaccani lo masigi, rajin lo pasae. Namegangngi balana makkunrai itu kollauwi bottingnge, na iya kolloi masigi. Taperhatikan moi. Iya kolloi masigi aga na cerita, upanna mami raja tauwe. Upanna mammaulu, upanna pengajian. Niga imam matu ko Ramalang. Itu jadi cerita, upatto mangarisang. Itu ji. Tapi ko loki bottingnge aga cerita. Mappasilolongeng pakeammi tau. Ih, baju baru ti nasa, cale, cale. Contoh, contoh, iye, contoh ni. Itu nomor gaga tu. Ih, kong kami lu periang-riang, ih, ale. Ih, manyameng tu baju seragam, ih. Itu. Wih, foto baru ji itu, nasa Dubai, Dubai. Ko mele cerita, paling parah, iya ko engka tau lo bottingngi, bottingngi bawang melo ni tenappa madde. Nataja ji, nasaba mega miti bottingngi, mega ji cerita, nasa makkukue. Senna ke di botting, nasala manenna ka miti bottingngi, kasi tania tongkona. Kaga yaseng, kele, kuwiti garattana lakkenna, mana ka makkuru benena. Ka magi memang nasa, de naseimbang. Tania nasa tongkona. Ka mana ka tania tongkona, iya mitu na tania tongkona, iya ko burane pada burane. Iya ko makkunrai muna burane, ha, tongkona ladde setu. Nasa tania tongkona. Maka mawatang memang itu ko pakkita talo tapake mite mukkuru ero tauwe. Benena ta, ko iya tosi napoji. Iyanatu akuasanna Puang Allah Ta'ala, de na pada-pada maneng pakkitanna tauwe, Pak. Cabanna siddimi pakkita narengngi Puangnge, pada-pada manengngi di. Ko makkedani si A makanja, makkeda manenni makanja, magani tau de na makanja kasi. Magani. Tapi makuasa Puang Allah Ta'ala, kada idi iya makanja mite. Namo kiru. Sama kita ketika menilai, ada orang, Bapak Ibu, haji tabe. Ada laki-laki istrinya buta. Sebenarnya juga ada. Iya, saya dapat. Engka to uruntu, lakkenna buta, benena makkita, alena kasi renreng lakkenna lo masigi. Sitoto-toto ngena lo buka selo masigi, engka nakkatani ni kasi lakkenna, aga jama-jamang lakkenna, pabbangun ko masigi. Buta. Engka to lo runtu, bene lakkai sama-sama buta. Iye. Pangaji pallago, benewe pallago to lakkai. Tapi semuanya buta. Jadi engka to renreng ero lakkenna, engka to renreng ero benena. Uruntu wita. Akuasanna Puang Allah Ta'ala. Karena kenapa? Orang melihat itu penilaiannya berbeda. Sama dengan ini. Ada yang mungkin menilai, "Oh, mimbar ini bagus." Kenapa? Catnya bagus. Engka to makkeda, "Ide, majajunna." Contoh, iya to. Makkoro, engka to menilai tappana bannita. Nasa, yang penting je macantik i. Monri pitu mappangewang. Macantik, paggelli-gelliang. Ha, macantik, maga gala manre dini semana sui. Lain apa yang pangewang? Begitu Bapak Ibu yang hadir, engka to tau de to sitappana nita, atinna nita. Taroni naseng maja tappana kasi, yang penting makanja mi atinna. Maka di anggotana, cocok ni tapi tette maja tappana. Ke taroni yang penting atinna. Itu kan begitu. Magana dosa kira-kira lo ko makkero. Tapi saya minta maaf. Apalagi kalau ki pasae. Makanya lihat dulu, engka hadis Nabitta makkeda, "La tamna'u nisa'ukum al-masajid." Aja maccangi makkunremmu lao ri masigi-masigi'na Puang Allah Ta'ala. Magi nengka wedding makkoi. Yang satu lebih afdal di rumah daripada masjid. Yang kedua, yang satu ini mengatakan aja maccangi. Malah kalau ki Madinah, tabe. Jamaah haji, jamaah umrah, tanpa ke Madinah, sah hajinya dan umrahnya. Ini tuh yang pengen, ada jamaah tanya sama saya, karena saya baru suka kurang lebih 1 bulan yang lalu saya dari umrah. Ada jamaah tanya, "Ustaz, kenapa padat jamaah di Mekah, di Madinah tidak?" Toh? Di Mekah padat jamaahnya, di Madinah tidak. Mega metto tu jamaah umrah, lomi bang Mekah nak de, di nalo Madinah. Karena biar tanpa ke Madinah tidak masalah. Iya mitu nalatte Madinah, maluru mallari ada idi tu, apa makkeda Nabitta, iya ko engka ummakku lo tana Mekah, massi-massi nyawana iya ko degaga lo siara-siarai ko Madinah. Nah, jadi idi to lao Madinah, aga itu jolo Madinah. Nomor siddi untuk mengambil arba'in. Yasengnge arba'in, salat 40 kali berjamaah tidak terputus. Berarti kalau begitu, aruapi essona kaminang cedde yonrang Mekka nappo dilolongengngi ro. Iya ko program umrah 10, 12 hari, 5 hari Mekah, 5 hari Madinah, tak ada kita dapat arba'in. Makkero. Nah, nigi-nigi mulle lolongengngi arba'in, 40 kali berjamaah tidak terputus, maka dia bebas neraka. Luar biasa tuh. Nah, dan dia dibatasi. De nakkeda Nabitta, orane bawang lao, makkunrai aja. Tidak ada. Di Makkah juga begitu. Kenapa orang di Makkah berlomba masuk masjid? Satu kali salat di Masjidil Haram, 100.000 di kampung baru sama. Dan tidak dibatasi, laki-laki perempuan. Iya, coba bos ini teman-teman lebih kengke aja deh. Yang kedua, aga pilo Madinah untuk ziarah kubur. Ziarah tuh, makanya kalau ada sekarang mengatakan ziarah itu tidak boleh, ziarah kubur itu bid'ah, ini justru saya mengatakan itu ingkarus sunnah. Iya. Nah, makanya ko tolo massaro kuburu, cuma memang kami to mako ke kasi sala-sala batena lo massaro kuburu, lele modele'na. Anakna mi wedding natanai, mana ke kiburu natanai. Ko masina ko tolo massaro kuburu, anak tai podana, ini kuburannya bapak, ini namanya bapak. Kalau ini kan, ini nenek ini, ini nenek anu. Kalau ini kan, ini neneknya nenek ini. Doakan dulu baru pulang, Nak. Bacakan Fatihah, selesai. Engka metto tau kasi mungkin tidak ada ilmunya, tania iyaro anak-anak tania, iyaro betul. Ki appumu. Mita mo, ki appumu ye. Apottu ta ye. Iya, capa aja masemmeng ye. Aja mamparang ya. Bro, bro. Engka to ciddi, de pa nalakkai ye. Nalapuru maneng ero, de pa nalakkai. Janda ero. Itu yang perlu diluruskan. Iya. Aga naseng Nabitta, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kuburi, fazuruha," kata Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Pura memang kutuwacca lo massaro kuburu. Makkukewe, laono." Itu nasamagai berkembangni paddissengenna tauwe. Tapi mega makkukewe, wah, tak boleh. Tidak boleh. Tidak pernah dilakukan Rasulullah. Wah, tunggu dulu. Iya, na pabbura matempo ati tu ko tolo massaro kuburu. Iya, tolo matangnga-tangnga kala mate tongeng pale tauwe. Kata menteri makkoro tu. Lattu mani kiburu sala mate tongeng pale tauwe ko, nappa ko mainga. Siaga ni atau mate. Nappa maringa apa lo mani kiburu sakai. Nappa sala mate tongeng pale tauwe, mega ni tau mate mana kenapa ko mainga. Itulah pentingnya ziarah kubur. Yang perlu diluruskan seperti tadi ini. Ya, jadi aja tamadde ko de tapura milo doang sini teman-teman. Nah, kembali kepada persoalan intinya yang pertama apa? Pakanjaki sempajatta. Nigi-nigi tu malai sara pakanjaki sempajanna, ipakanjaki toi pakkalinonna ku Puang Allah Ta'ala. Saya ingatkan. Yang selanjutnya, ini secara horizontal hubungan kita kepada Allah, tapi tidak boleh juga terputus hubungan sesama manusia. De tosi nawedding makanja sempajangnge, tapi maja tekatta pada terlupa atau tidak boleh. Bahkan manusia itu tidak boleh, walaupun sampai meninggal, tidak boleh terputus hubungan, terutama anak dengan orang tua. Ini saya ingatkan, Bu, ya. Iya, tomatoa itu de nawedding mappettu, mo mate, de nawedding mappettu ijang hubunganna. Makanya sini tomatoa bikin keter. Itu idi wijae, iya ko mate tomatoae, nomoro siddi, mattaja tu tomatoae kasi, de napaja ilo doang. Iya tu nataja tu paddoang, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Itu malah ada nataja tomatoae. Iya. Malah ada pernah saya dengar itu, ya kongka sementara icallai tomatoanna ko alam barzah, di alam kubur, tappa engka anakna melo doangengngi, "Rabbighfirli wali walidayya," maka langsung dihentikan itu azabnya di kubur. Kenapa? Ada anaknya yang mendoakan waktu hidup di dunia. Coba, ini saya ingatkan ini. Jadi, di mana ki hadir? Berapa kali kita doakan orang tua sehari semalam? Mana semoga lima kali. Menjadi itu tuh kemakan lima kali. Bisa lagi mana semoga saya dua kali pale. Apa mega ko massempajang gini apa lah, Pak? Jadi milo. Itu, "Ustaz, bagaimana saya mau doakan?" De wissengi, de apa lai? Gitu. Engka tongeng tu kasi, de apu. Taddampeng kadi aja mau terpindah limata. Engka metto tau tu, de' nappu. De' nisseng. Kadi ya, lo bamma tu masigi, Ustaz, de' gaga wappu tu. Aji bamma satu de' gaga wappu, kawa, katonga to aji de' gaga nappu. De' gaga naseng wisseng, de' wisseng maddoangnge. Iya ko de' tissengngi millau doangnge, accueni. To? Ada iya anak mappasempajang. Tengkalinga moga paddoangekku naru. Upatujui manekki tunangnge, iya tomi nalolongeng barakka'na paddoangekku, iya makkeda amin, lebbi pakanja'na iya ko nakka limanna. Tasappa moi, kega malebbi iya ko de' niyakka lima siba mayakka lima, malebbi iya ko mayakka lima ko tu millau doang. Engka je wita samanna de' nulle mala isara. Ada. Aga je i. Loki gare Pasae, loki gare Makassar. Engka kapang minta-minta de' nakka limanna. Dita Puang. Makku manengngi dita Puang. Apa artinya itu? Mengharap. Buka kitab Subul Salam, napusiri Puang Allah Ta'ala de' natarimi paddoanna atanna, iya engka millau doang nakka limanna. Apa susahnya tuh? Ya ko matekkoki, attumpakangi. Itu. Tapi pakanjaki jadi itu jadi metta tu. Ko makkeda Pu Imam, Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah. Amin. Talolongeng toni to. Itu kanjana ko de' nisseng millau, kanjana ko to mabbere jama. Iya ko de' tissengngi maddoangnge accueki. De' gaga tapala baca Quran, de' tisseng mangaji, laoki mabbere jama. Ko nabacai Pu Imam dua lampa, lolongeng tokki dua lampa, ko de' to taddereke. Kan kata tu kan, lampe, Pak. Suara to na calleko, hai. To maliwaseng to. Masih nengkero nala. Ai, de' gaga. Wenni Juma toni subuh. Assajada nala. Callettu. Lari lo yasing. Makkaluareta, de' gaga pattujui. Makkeda memang aja je muale ko de' namalengngo. Urampe wenni dolo ko Penra ka idi mangiko. Pule sitengnga-tengnga mi apa late aja na je muale ro assajada ko wenni Juma subuh na de' to na waji. Tabe Budi, engka lali ako kampungku, saya kadang juga begitu. Ya, ko nasuruh kapang sampai tu wenni Juma subuh, maderi to wala sajada, ko witi munri kawa dipattuju ko lessei. Ya, ko de' gaga, de' walai. Jadi makkutana jama, kadi mani tu sujud tilawah sa, sekali-kali ko itu mari gaga sunna mi. Apalagi dakku de' gaga dipattuju ko lessei, pekoni ko lessei. Pada ni ro anggota e, pada maturu ceritanga, nali assajada. Lari lo yasing. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu. Woi, sila nasappa naseng la yastakbirun. Mangingngi de' to pattujui. Lao bali haluangi naseng wamba kulu Allahu. Ini kejadian, tania cawa-cawa. Iya, pada makkeda ka aja lalo mucoba-coba male. Itu gaga itu kupena mettaki mabbaca ayat ko tu massempajang, nasabana jadi lakanre ji aku tenangi. Iya. Itu, ini saya ingatkan. Jadi tabe, jadi ko nabacai Pu Imam dua lampa, de' to taddareke, lolongeng tokki appalang. Millau doassi. Na itu imangnge, mega paddoanna apala. Tatani mui kare. Ya apa ini siaga mi tapala, Rabbana atina ba tapala. Namo ero itu sisa bettuanna kapa? Ya apa Pu Imam mega paddoanna apala. Itu yang pengen itu mata teriolo. De' namelo mappabbaca doang maggere manu ko tania Pu Imam lo gere mabbaca doang ko bolana. Magai? Karena imam itu berkahnya luar biasa. Jadi, tabe, iya ko de' tissengngi mammotoro'e, sure tauwe gandekki. Kan makkero logikana to? Ko de' tissengngi mammotoro'e, sure tauwe gandekki. Asal lettuni paggandengngi ko de' to taluppa. Lettu to kitu. Makko toni tu ko maddoangngi tauwe, iya ko maddoangngi Pu Imam ko de' to taluppa, lolongeng tokki barakka'na doang Pu Imam, tapi ko luppaki de' gaga talolongeng. De' to wakkeda salai. Manessa mo? Nah, yang kedua, itu tomatoa e, imma gi tomo piaregi mateni, de' napaja mattajeng aga. Natajengngi alena yassidekkang. Sedekah. Makanya Syekh Ali Jabir almarhum mengatakan, Kalau Anda bersedekah, ingat niatkan 50% untuk orang tuata. Ya, ko massidekka ki 10 sebbu, pametto bang atitta maka 5 sebbu pa untuk almarhumah indokku kasi. Lattu itu. Begitu. Jadi de itu napaja itu hubungannya. Tassidekkangi kasi tomatoatta, makanya tabe. Iya idi tutu makkukkuewe tala memang ni sara aleta. Iya ko engka aleta masawala, assidekka memang ni aleta. Aja tatajengi wijatta, apa iya kita orang jakka maternang wijatta massidekkangi, na de toga maka-maka. Itu, tapaham, ah? Akamma ternuangnge na tamassidekkangi, namo kasi alena de toga maka-maka. Matona de gaga. Nasedde, engka mo galung muselliangngi, engka dare, engka aga maloa dan sebagainya. Cocok ni, engka sigalung taselliangngi, engka dare, engka waramparang, pekkuni kono tuppuki keddi. De nasidekkaki, engka metto tau tue makeddi. Nah, tidak selamanya itu wita makkeda, iya, mabessa mbo, macco to na bessa. Engka to lesse. Begitu. Nah, iya mo mega reke makkeda mabessa mbo na, anakna macco to mabessa. Iya ri yakkitoro ko makkero jadi tabbuluta tu, tabbuluta magala, tabbuluta madising, engka duita, assedekka mina aleta. Iya pale ko to mate, nengka mo anakta mala kisar massidekkangi, alhamdulillah. Itu selalu saya ingatkan. Apalagi selain sedekah, bacakan Quran. Tabe, walaupun ini ada dua pendapat. Ada pendapat mengatakan tak boleh bacakan Quran orang yang telah meninggal dunia dengan apa, pemahaman itu tidak sampai. Tapi kita ini meyakini juga pendapatnya Imam Syafi'i, Ibnu Taimiyah, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah bahwa membaca Quran minimal suratul Fatihah untuk orang yang telah meninggal dunia itu sampai. Jadi dipake, mau guru tu, massossoreng ya. Jadi bacangi Fatihah tu mateta. Saya Bapak Ibu yang hadir, de uliwu matinro, ya ko de napuro baca Fatihah tu matoakku, ambuku almarhum. De uliwu, mo pekko tekko kasi. Iye, pole kega tette siddi, tette dua, lettu tette tellu. De uliwu, kalamanna iya ko sedding aleku, pada wenni riolo tette siaga meni usalai pinrang, paria. Sebelum sampai di rumah, ubaca memang ni kasi Fatihah orang tua saya sebelum sampai di rumah. Wakkitoro ko wallupaiwi. Manenneng iya ko wallupaiwi, bacangi Fatihah sibawa welo doang atau matoa nappa kaliu matinro. Nah, kenapa saya merasa rugi ketika ini saya lupa? Karena saya sudah rasakan manfaatnya. Ternyata ridha Allah fi ridal walidain, riona Puangnge taggattungi riona tomatoae. Iya ko engka wija tu ripacca dio-dio tomatoanna, de tamate ko de napuraki napacca dio-dio Puang Allah Ta'ala. Makanya ketika ada orang, orang tuanya meninggal, sebenarnya Allah mencabut berkah yang dekat dengan kita di rumah. Barakka itu nataro Puangnge, dua tu barakka nataro ko bola, nigero, ambo sibawa indo. Ya ko itu melo dari Puangnge, dega pallawangenna sibawa Puang Allah Ta'ala. Namo caina mancaji dua to, apalagi rio-riona. Coba. Nah, ini yang penting ketika orang tua kita sudah meninggal, tak boleh terputus itu. Tidak wedding mapettu, tak menjadi penghalang seorang anak ketika ingin berbakti, walaupun orang tuanya sudah meninggal. Selain apa? Bacakan Fatihah, bacakan Quran. Makanya kita bersyukur, Pak, di Wajo ini banyak anak-anak kita hafiz Quran, ya. Iya. Ah, engka tomatoatta mate, coba panggil anak penghafal Quran. Silaingeng metto tu kepala Quran, yolli mappatemma Quran. Namo natangnga salami, mo mate lampu pakkadang. Tapi ko tena pakkapala Quran tobi, nappanna makkatenni Quran. Yolli mappatemma Quran, ina dega mitai. De nappatemma malampami tu. Itu kelebihannya, makanya pondok kami di Masif, alhamdulillah, ya, hampir setiap saat itu ada lagi undang, "Ustaz, anak pengajita, 30, patemma Quran." Nah, insya Allah, silakan jemput. Begitu. Itu karena kenapa? Tania makkeda idi mi buai. Ada memang pernah mengatakan itu sampai, makanya kita lakukan seperti itu. Paling hebat lagi, kalau ada yang berangkat umrah, saya pesankan ini semua yang hadir, ya, ko loki umrah, monroki limangngesso okko Mekkah, makanja ya ko aja tasalai Mekkah sebelumna ta umrah tomatoatta, ya ko lisuni pammasena Puangnge. Niatkan itu. Apa itu kelebihannya umrah? Sekali berangkat bisa berumrah berkali-kali. Ya ko limangngessoki, weddikki umrah lima kali. Tapi uperhatikan iya, Pak, ai. Ya metto nenne na makanja teppa na telo Makkah, ih, lo mi rekreasi. Popoda memang ni. Engka ji sibata dia nengka runtu ko masigi. Tapi ko kua balancang itu ringke runtu. Uku tukui, wih, engka si. Okko masigi sapa de gaga. Engka mitu tu tau kasi makkoro, samanna makkeda lomi rekreasi Mekah, lo umrah rekreasi dan sebagainya. Saya bilang lah, yang ketunga turu kasi turu. Iya. Dia nacampangi. Makanya saya ingatkan kita di sini teman-teman lebih gede. Kalau berangkat ki umrah, kanja'na ya ko mate ni pale tomatoae, yarega ero tomatoae de pada mate, tapi de nanulle lo Mekah, maka jangan tinggalkan Mekah sebelum Anda berumrah untuknya. Ko purani maumrah idi, wedding si palette'nya tu, lebih hebat lagi, iya ko engka malai sara, iya ko depa nahaji tomatoatta, talai sara mahajiangngi. Cuma nanti berangkat yang kedua kalinya. Menre kedua pi, nappa cocok lette nia. De nawedding makkeda, nappa ta menre, lo toni haji, lo toni ya haji tomatoa, de na cocok. Ye, saya baca dalam satu kitab itu, "Ya Rasulullah, bolehkah saya menghajikan orang tuaku yang telah meninggal dunia?" Makkeda Nabitta, "Apakah Anda sudah haji?" Makkeda ero makkutanai, "Saya belum haji, ya Rasulullah, belum berhaji." Makkeda Nabitta, "Berhajilah dulu untuk dirita, setelah itu untuk orang tuamu." Nah, menre kedua pi. Nah, iya makkukewe menre cicengngi lagi makarejing. Nah, de wisseng kokkoe Wajo, kokko Sidrap, Pak. Mendaftar reguler menunggu 45 tahun. Caro? Tapi engka berita gembira saya dengar itu di waktu saya di Madinah, informasi bahwa insya Allah tahun 2030, 2030, itu? Nah, tahun 2030, tambahan itu ada sekitar 2,5 juta tambahan kuota. Tattambai kuota. Nah, makanya sekarang itu Masjidil Haram diadakan tambahan, penambahan itu diperluas. Iya. Nah, apalagi matu iya we, insya Allah mudah-mudahan atas, ya, pasti kan tasile ni presiden matu padi. Iya, makanya ya ko manuki matoddoki de doa kampanye. Sapa-sapa ero magamae. De itu kacau ko magamai. Jadi, de to kau teppu di gaga. Mudah-mudahan ya, sapa magamae. Mudah-mudahan insya Allah jatah jamaah haji lebih bertambah. Nah, engka to makkukkue yaseng haji plus. Mendaftar tahun ini menunggu 10 tahun. Siaga waja? 250 juta. Engka to makkukkuewe mendaftar tahun ini, berangkat tahun ini, siaga waja? 380 juta. Jadi, awissengnge, saya selaku ketua IPI Tellu Limpoe, Ikatan Persaudaraan Haji, selalu diminta supaya disampaikan jamaah, Ustaz. Jangan sampai baja sangadibu, ko engka mulliki makkeda haji purada, na 100 mi juta, loki jolo kantoro nammitai. Kokko mi lalengnge nasaba tapamaseka naselai, makkeda tiau sapa sapo e. Nak berarti na 100 juta, lennye itu. Saya minta maaf ini, makanya saya ingatkan ki. Jadi, engka to makkukkuewe, iya ko de natulle di lo Mekah, seumpamanya, de pada kena dita, loki mahajiang itu matata, ada sekarang dibayar 15 juta, ada yang dibayar 13 juta, bahkan mungkin Anda bisa dapat 10 juta. Ya, barengngi dita, ukur triple A, engka sappa ero matu diadakan badal haji. Nah, hajiang itu matotta. Setelah itu ada sertifikatnya telah dihajikan atas nama ini dan yang menghajikan atas nama ini. Berarti orang tua ta dapat pahala haji yang luar biasa. Nah, itu saya ingatkan. Olehnya itu mudah-mudahan insya Allah dapat berkah Puang Allah Ta'ala, depungetta yewe terkait dengan salat Isra Mi'raj.